Битекин болун ыктавлах истечилер бит онна көрөтчүлөр бит тетим саха радиотугур онна саха телевидениятыгар теңге таксар тетим чагыгар сихили бири хүлетин сагалыр бүгүн алтынны аксыз күнө оптурунюк студияга режиссёрдер Михаил Эверстов онна Николай Слепцов микрофонга редактор Эдуард Рудых үлелибит. Дойдут үрдүкү верак кыхаларгар эхилгеттен икытынча сүрбе биес сылттан тутарсы брабылалара тосту улариех курдуктар. Бу тула кепсети мөккүр бара турар. Эхил тутарсын багалах ычат туокка белем булуктагый, кайдак белемнен ектагый. Максим Кирович Мосападнан Кутугулу Илинги Федеральный Университет бу юрек жылыгар оскулу юренечилеригер туох тереннери туох белеми ытары. Бу тухнан биги бүгүнгү бири битигер кепсет якпет ага себи телепеннер 32006-16 32-11-16 улустан эрер булакытына жокускай курат кода агыс 211-2 Бирвит бастыгы түймегар кытталлар Светлана Васильевна Федорова университет үрдүкү үрекка белемнир онна профориентация факультетин декана. Петр Петрович Кышкин университет кин тутар камыгыятын начальнигин сол буятчы. Онна Виктория Прокопьевна Сафронова осколалары кытта үлега сала специалист өткөн болду. Өтөкүнөнөн. Я бастан туран Петр Петрович де тук улари булары турун тунан эгин истеп кетет. Так, бастан туран бу эки уже эки сылын тук правила приема терийтен каждый университет строго улари быта. Ол гына баран ал бу так тук Асынне болла, де. Асынне басты күнердылы вустар бәйлен бұрабыларын тағыр әртілер. Оттан бұл саңа бұрабылынан тоқсынне сүйбе күнегерділі маңық көхін берді. Ол ата бұл сыл бүтүтердері беге бюджетіне месті бәрелевтің пакар бәппет. Қандық направленергі приемын ұрбутын әме. Оғынан бұран әсе бұл бюджетіне месті қасылайы конкурса сұрогаме көсті. Ол ата беге бұл кәлер үйрек жылығы қас бюджетіне месті берелерін беге бұл сыл бүтүті білебет. Ол кәніттен беге қа практически бұл тоқсынню сүйбек үнігерділі бұл правила бұтын қайықтақ, ұтыждайдықтақ бұл. Дохтин эбен берем ди. Урут сылларга холу бир хеттин небастык күнүгөр беге вуз дойду вуздун үдүнөрүн уже барабылап билдерет. Ачан жан билимнен эрегер. Уже билимнен эрегер бастык уже сайпытырынан турат э беге оглор көтөрүлөр бүтүн төрүп бүтүр көтөрүлөр бүтүр ала кадар чоккай хогос эте. Билиңи бу хитнан холу бир уже бу хеттин не болар, аксын не болар да 90 хүбесер күнүгөр. Биллектек онан болон төрүп бүтүр онно уже билим болуктактыр. Оннары биллия, холу бара кандык кайыскага университет кандык кайыскаларга кереге кандык экзаменнер туттарылык тактар иди. Ол гана мен димантан кутуну кына да тогой тек кына холу инженер үтүн улар болдук кына хем бир ол инженер болар га литература ен кирен албат, хем бир математика, физика, информатика бар болу, гана бар онтон обязательный ден, приоритетный ден кандык болар баарылы хаты турар. Ону таханын колу бар эти бияка олос вел популярный дех кади финансово экономический институт кереге общество знания то омуктыла эгерин бастыгы курдук приоритет кутугетен но билеген бала эки предмет кутдук көрөр жаллар холора урук общество онну курдук олар ыйлар кийектери Ота бу кин сонуну кин таркатар терилтели сонунан көдөк иге мын кирерге иге аксаны элбидилди Орох уйрак кагаларга 5ке дери элбетектен эптен 3 4 5. Отонун вуз бети көрөндөр, отон эми? Үстөн 5ке дери ден. Колора бири этти бүтөр да Петр Петрович. Орох кайсыларга 4 экзамен бар билген дагы. Бул отон сонда архитектура ден специалисткке 4 экзамен, 2 бир келең экзамен, ана 2 байбыт университет экзамен. А байбыт. Анто колорам гу курдукту ба, манду он элбетектер үстөп, онда даже собеседование ден там я киллерячилер и гене таханан. Она были бәйт университет бәйт көрүнөр. Очоно үдүк үрөккө кирген баалактар олох эрдеттен
Хандыгаре бутухтар богомта ылылы примета богомта ылылықтарын химбир хереджер бутухтахтар олен бартыгар төннен кылларын элбаққа үшеддік тұрықтар. Отондук элбаққа болан баран ки элбаққа экзаменге робыны бир там нақты тұттара еден кәнгісіне күчіме айджи ылы болды ади қолу бірі. Онын олар ұрыққытына неттаққа бол, хеттене бастық айыттан уже бидер болақтарынан білген ханға. Тоқсынгүрі біл яқтары, антан ол үнне бастығы күнігер дейері, келдері гейлерін экзаменін ұжыталық бақтар. Кылгас береме білдер. Онан ұжытын әрдіктен тұқ көйден әдер кейіні білер. Антан бұл ұлған бұғарылы тауық ғағар, конечно, үстік ауыс болар бұл. Санатан биге хагас пиебеттер пендер 32-00-616, 32-11-616. Білген бу игеттен ордук кандык оскула кандык ситихилер болгомтого ылыллары эби кандык баалдар онук берилдилер. Отон бууска кереге эге баала бастыгынан турар. Бастыгынан турар. Онны би холубара ого бэте тузбетин ситихите күрүлдөн сөп. Онеме вустар бэдер баараллар. Кандык ситихилери киллер эби баал курдук көрөктөрүн сөбүйдин. Он ол сетихин тахамыттан тутулуктаах болар. Холора бихива оскола сетимин тахаманыл баппыт. Холобар муниципальный дейін, ептен улус кейне, район кейне, антон республики кейне, антон уже Российский федеральный дейін тахамнаах күректтары көребіт. Оны бихи университеттің лакыр болықына бихи бес бөлек қарары біт. Холора джон ханатыгар болан, бо олимпиадары өйрі өлетін кейіне дейханылар, дегенен тәкі болан бейс олақын бөлік қарары бұд, бастықы бөлік бөп болача ол өрек құтын көні көрін әтшілер. Дәнкі ғыл көміс өрін көміс медәлі қоғыларға, хетті балға дейрей бейлін қолы бұра. Ондың әлбәк болды адық. 200 балық болық, ұжы әтті балың 200 әтті болан қалар. 200 бөлік олақын бөлік өмі спорт әгетігер, сетейлі қоғыларға дейініп. Оны үші ғытуын әме кестер. Қолы бірі көміс ұзынақтақ, өрін көміс ұзынақтақ болдық әме үші өй балы білден үсеп. Үйіз бөлік пөп болғаны бәйі құдорысты неден атты бұт олады. Ұсыран қоларса мәдетіміз күтті ұлақтар арас, фестивальдерге, көріктерге күттір ұлы ұлыр, үнкілір, ұрғыдуыр ұлырға мәйі бей бал ұлылын хөп, берілін хөп, түрдіс бүттен бәлі волонтерство ден. Тұз бәйті бағатынан қамды кәретария әндерге оға өлелер болғанын. Оны әбетір патриотическай қайысқала қамды кәретария әндерге күттір болғанын әме балы білден хөп. Олар бәлі барта тұғы сұрықтақ болықтақтар. Олар мен бәңәлі барын өлелі әбеті, мен дем бол батақ құрдық. Оны әбіқтірі әнің республика қолай дейті Азия өлелі әбет оғылырға, әбеттірі қығы диктаны ғырқытты бұт оғылырға, оны бәл білілдер. Еті балылар болағынан университет қай бар қайысқатыға тұттылылар. Оның түші ей. Олы бірі ғыты обын тұттардым, оның қанда бар инженерді бол, ұчыталды бол, кімді бір асты бол, оны бірді қыттылар. Оны сам олыққан бөлік бүттен, еті өй күреға дейін. Олимпиадалар, научный конференциялар, жоңы профилінің қайысқаға керір оғыларға. Математика ағы бұп олық бұнын, математика қайысқа бар, оны ағылдар. Но зато қол бұрыманына әлбіқ балығын әп, бұ профилінің өй. Күрегар. Оның ұлыған қайысқалар көпе, оның бүліктірге, бей балылықтырын сөп. Бейіға істәтші бітерер, наушниктар күтін, кетек күтін. Дұрау ұларын. Алу, дұрау істәбет. Мұғырыс көттен, мұға істәбін. Қадды ұра, ұтын күгі соғыс паметтақы кебәппін, өдірі ұмынған қоғыз жаңғытту, қайдақты. Бәт сатырдағы Ani bilgi İngilizce yolu mutluluğun ikiz planı Hüseyin Kestik'i tutuydu. İçinlik bollanı. Hep, dönür, üstü vardı. Ото английски тилы иккис балаңы тахар еден бол батак колбурати финансово экономический институтка кирерге уру тух мировая экономика ден кайыска колбур английский ең бар онтон колбура менеджмент управление персоналом деңе киллер иккис обязательный экзаменден кирия бастыке математика туруга иккиен колбур английский болу олактар яхан ден бол батак хэбир туттаралар
Онна тустах идеға үйренеді жандар білден тұрды. Отондық қаға тустаққа қолы бұрады английскі тұлы үшіталығар дұу, регені ведені ден қайысқаға бар бағы болды. Ады олтағынан үсті білі тұқы азиатскі тұлылар ден бейеқі үретілілер. Қытай, Вьетнам, Япония, Корея тұлылары неме үретілер. Онна икіс тұлынан английскі де бар болар, немісті тұлы бар болар. Федеральный таңнақ олимпиадалар тұстарынан көсе қытты. Тұн беге университет бұт ұйтар олимпиада құты болу үлімі оғылыр, осқолы оғылырын олимпиадалары болыр. Тұн жоңға сәлгеға білдерінен Суоштен адынан білдер. Бұл номно 15 сыл бұтын ұйтары тұра бұт. Олимпиадалар бұт қайыз қалара осқолы программаты предметтерін бұртын қабар. Олимпиадалар бұтын үс қайысқа қарары бұд бастығынан. Үйерағарей министерсінің тәрәхіне керкейір олимпиадалардың қолы бұр математика, история, ол омықтылы, медицина, психология, оны дататтар. Бұл предметтерге қолы бұр оғым естілесті ғана, кене бұл егетін тағанын, балын тағанын әбей бал ұлар. Қанық бағар үйерағы күхатығар. Дойду бұд қынық бар үйрен қығатығар. Оны үккейінен бұл білім, оны үрдік үйрен министерстеттің ұйтар тәрәхінегер кейлер олимпиадалар. Маңна бігеге олимпиадалар бұдыттан бұд түрәуіт түрүт тұл, оны литература кейлді, оны филология нұтша тұла, оны литература та кейлді. Оны үсігінен бұл атын үрдік үйрен қығалар ұйтар олимпиадалары ұйта бұд. Бұл әме үрдік тағымнақтар қолы ұрманы тұқтана астаққа республика бетттен оғылар атыны регионға баран күтті баттар бігі қаманына кәлін күтталыларғар бігі тәрі ебіт. Условия тәрі ебіт. Оның бізде туақты білі перечіне вейде тәкін оғылар үйділдер, осқолы оғылары дағын ұтталылар, дағын түріпіттер, дағын берелілер. Оларда Миноборнауки, да, үрдік үйрек қығатын министерствата, онына мен простен білі ұртта үйрек тәйін министерствалар істерге спехеттерге кірбіт үрдік тағымнақ федеральный олимпиада ден. Ола ата бұл олимпиадаларға сетегіректі қытыннағанын оғы бігері университеттер бол баққа дойды бұстырығар қытта керелігар білі бонус преференция ебілік бағал болар, хорық қайысқаннан вапше бұға экзамені оқ керен үсіп. Оны бей құлары чуылан білі бір олимпиада ал бей тоқ-тоқ бұтын бағары бұт, істәшілергейін дұғайын тұрын бұт қолы бұра. Үйіс түрді сылың бейі бұйыл қолы бұра түрік тұл олимпиадаларын, Россияны роттарын түрік тұл олимпиадаларын ұсқолы қолырғыр ұйта бұт. Бұл вообще уникальный олимпиада. Қағандағаны түрік тұл олимпиада тәудінік федеральный өремінге таққын көрілігеті, еміне бігеге университет бұд оны тәрейін ұйтыр, бігеге федерация советін патронатынан дейін. Оны бүгін қолы бұра 35 вуз күттігір, оны бейін дойду, бейін бір нұроттарын, бейін бір тұлының ұйтыр бұд. Олы ер қолы бұра хақатыла бігі тұллар бұд, бұл республика бұтыр тұттылар официальный государственный тұлларының ұйтыр бұд. Оны қолы бұра дейінтаққа бұйыл хақатылығар дипломан бұл бұтығылар, ағы соғы бігі университет бұтығар бұға кейділер, экзаменен оқ. Қандадыңды қоғаты әбетір хақатыл призоры бұл ДВФУ-а кейді. Дальневосточный федеральный университет, Казанский федеральный университет, РГПУ-а мекер біттірі қолы бұра дүктағымға тағыстылар. Оны бұл бірінен тұғынамын қолы бұра түріпіттерге да, қолырға да ғана тұғайының ремеді. Қаған әтті не 11-11 күніттен беге амындық, отборышын этаптен ұлатымындық бастықы сүймеддер, бастықы этапы тағыланыр. Оны көкті-өкті күттіліргер, қанады бар баққа жеға, дистанционды форматының ұтылар бастық түймек. Онтын жа дипломаныларға ұлыңы үйгер болуға, оны как раз таке вот үші дексетей ләқті күтті бұт олар. Сетей ләқті күттар. Оны ол күп күтті бұдан кене бігергет яқтақ бір кәлім экзаменінен. Экзаменінлер бола нұтша тұлын тұттыр яқтақ, әтті 15 балтан үрдік балға. Үші оның бұға керенеп. Дойды ұстарығар. Қолы бұр бігі университеті тұқтыр болаққа, бігі яқа бұ түрі түрі тұлын предметінен. Кене қатылынан. Педагогическай тоқ бар қайыз қытығар керер, юридическайға, историческайға, институт психология керер. Оны бұ омық тұлын үйретер институты ғар әме бұға үйреққа керер. Өйтендік ұсловия қағанда тәрілден көрілекеті, оның дүрдінен ұлдық сына бұлылы бұд.
Раз экспертная площадка ларга кыттан мы бары хергиллер, он еще ванда кюлью курдугателлер бэхи былырен, бле, хоттугу кавказка бара джиппыт, олар вустырга джиппыт, он делер. Наши языки спасут только якуты диллер. Он курдук, ага, потому что кыджикан ага, улухан урдук, тахамга тахарды бит, тюря бит, тюрттеллар. Оча бу бейгер республика бит, олухтауқтан сақатылын, олухтан федеральный, тағымға тағыран. Атындағаны үддікөрек қығылары, ите олимпиадалары түміктерінден білінден болып. Күпкіра қолы бұра ағай қақсанына ақнұр отырттылыра кемді аны келдерді ұлғандықтың атын ұлты ұсынды тек қана кетске зиктен олақ 500-600 кейлі әқтен қолы бұра әп. Білейін бейік реакторға тағыс түбіт Камчаткаларға қолы бұра дей. Ненецке, Енецке, Мантыйске, Хансийске, Нұтағынан Карельске, әлбәқтылы, өтбейін төттілінен ұтабыт бұл. Антон, бу олимпиада кыттарга кайдак беренечиле төрбүттөр хаяпкы берилдир кайда ити инекиде эветер кандай олуктоо верек жалталара талалланды кайда итин барын отобу беги олимпиада отугар ден анал менен былырын хаңа портал арыйбыппут ол порталның өк ого хаяпка бурагар бейте аха бейте она туз кабинет так болор онны кийрен кине бу бастыкы сүймердир түхүмө какыттын сөп катланысы этебин хетини 11 күнүттөн сагалыйбыт онна бу бүтэхек кис түмүктүр түхүмөк бүтен олуну үй бүтэхек күндөргө рыйтак бут. Ол бәтін кабинеті қар, қаз бейді отыз бәті кабинетті ақ болыр. Оны кені қайда бұғыла ақты қандық профилерге күтті бұтайын бартаманды күшті ғытыға. Басты кейті әбіт ас бұта, да ас бұта, ада қандық балыл бұта, ғыттіпек әтайын бартаманды барда күшті ғытыр. Он үші бейді емеді, қолы бұра ителем пиады ден үшіге еден, қолы бұра төт ғыл хеті-хеті өлелер. Ақсыз класқа қолы бұрын дипломан болуға 11 класқа тиен бар әме туған еңіп өрі қатерегер. Ұрқы кемгеге бұл факультет күттіріптерге онлайн көсі үйтер еретеген ұнтын бұл ұнық тірен бұланға барды. Түбеге ұжы бес енді болды бұл ақты. Түріпті ғаналап дәрдейске лектори генаттақ бұл дәрдер әйіндерің ұрап. Ол әме зуңға, дистанционна, түріпті бол бақа ұлыс түріпті бардан қабағаты бұд. Оның қасысы пер айы бұл ұны ұйта бұд. Қолы бір арас қайыс қалақ қолы бұра дей. Бұға тұртағы да бұл бұта, оның тіскі да өттіскі болар дей. Оның тіскі болықта, оның қолар егия қайдақ білімдек көхебі, стресстан қайдақ қырыстық көхебі дейін қолы бұра. Анығы олық құтталарыттан. Арас темалақ. Психологический олық өппе қолы бұра. Түрпіттерін аға сөбілілер. Оны бейге сайпыты гар, эти барта былаан курдық еянан тұраш, онына керен білсеген баран. Хифу сайтыр керен. Бейге факультет бұд сайтыр, ғывдоп сайтыр. Оны уже кестеген баран, уже ол тірегіне кікті көп. Оны бейге үддік үреққа керен білімнені факультет сайтыр керен. Оны түрпеттері көттілі дейбіт. Сәп, оны түйімек бұд бітер 2 минуты құдық қалды, Листаячыны біте оғыларға түгі хүбелек қытатай. Идені қайдақ әпкет аларғантын білет олыс ұстық. Ато үдені талы үдені кеге олық оратан бейір ханы ұстық бұл процесті білдері болуқтақ. Оны мен тұқтен әтекім бар мен түріп бүттерге. Олары үдені талағын, әпкет талағын ден оғын тірейеттен таққыр. Бұға үнтірейе, бұғандығынан жарқтыран хүбілүйірі, қайат түгір ұрдық күйіқтағы дейін, ол ең оға ұтқырадығыттен, ол үнтірейін хайыннарар, жарқа хайыннарар, қандығыра тірейінлерге, күріқтірге күттара болдыр. Оша бәді, хай деді, оны үшердік, тоқтаны төбен олықыныр, баққа имені ол өттінен иде абырын шөпетеді. Онда механағар ісінде түріппіт оғытығыр ағыры бөлі бәтін бағанатын қолдауыққа. Бай баққа деп күрдік. Әм кемір бұлықта қында басты бөлі. Оны бейтірі әмбет әлбек қолы бұрығы. Оны тұханнан қолы бұрығы индивидуалны ден, консультативны профориентация ден бар. Оны бұлі научны основаниялақ профтестировны етін баран. Түріппіт оғыны көтті жүдік сегілей көпсетін баран бұт. Оғы қайдақ Маннық идеға бүкені жорда, маннық бүкені бағат ханатының бартын көрі болақ.
Сәб бейгі кәлені диктабы тұгар, диктабы күтігары мақтанабын, салғы бейгі долғымы тұгар ұғыйыққа тоқтауыл, ол кәніттен бейлі бітін салғық бұт манна, алғы сө үлдеттар керектар бейгінден бейгі болым. Эге хагас бирге тетем чахан истуна көрө олоругут 2-нчи сүбебе султан дойдут дүнөнү дүкүракка туттар сыбыралылары улар яры туралдар буту бопростула улахан кепсети мөккөрө сөдөганы бара турар бу бравылалар улар яллар онно беги үч чаппы төрөпүттер улак белем булук такыт Бутухнан биге кепсетет, бүгін биге студиуда Максим Кирович Мосападынан Котугулу Линге Федеральный Университет үліеттері специалистер кілен олар-олар. Икіс түхімеққа күтталлар. Евгения Андреевна Шиломова үрдік үйрекқа білімнер, онына профориентация факультетін білімнер салатын салаячыта. Прасковия Георгиевна Никифорова, Никита Гаврилович Соломонов білім. Әйгетігер біргілілі әні жетін директері, Олимпиада Николаевна Иванова, әбі үйректен торымдарын олоқы келдері салатын сүрін специалия, онна Матриона Давидовна Дешковская, математика, онна информатика институтын доцена, өтекін болдын. Дара олырым, өтекін болдын. Осқолы олырын экзаменге білімнерге курстар бар болы ашчылы, білген онны қандық курстар барлары. Беги факультет подоскологолорогар анан арас белемнени курстарын тереянытар. Чолан 911 класс юренетчилергар бир келмен сәменнерге белемнехен болар. Ола бетер ОГЕ-ға, бетер ЕГЕ-ға. Онтан республика юренетчилергар олимпиадаларга белемнехен эмие бар. Ол беги-ға дистанционна болар, бол жоға кылгас. Билигин боллагана биха эгега онна огега корот үйрөнөтчүлөргө онна эби өйттөн суруууга курстарга сурутуу боло турар. Биге олорго сөптөк кинерге табгастак болгон ден үйрөк парыта эби эткенде болор. Университет главный корпугугар кетебит. Сирекерсен үйрөтөт. Ага. Онда кимнех үйрөтөлдөрү белемнилер. Бүгі курстар бұтын экзаменлерге, бұй экзаменлерге Николай Илырын жүйдік білер, университет сүрін ұйатчылара, әге эксперттара, әге өге эксперттара үйретілдер. Оны осколаға үлелер әме бұ әйгеға үшігейдік үйреғы тірердер үшталдар әме кәлін ағатчылар. Білектер бүт. Кәр қысты кей бар болар? Бейі бөліктер бік қаралар болалар. 12-лі, 13-ті оғы оларыр бір аудиторияға. Бір жарыққа оғы неделеға 2 тәкілін білімденір. Ола бәтір 2 предметі ұлағына неделеға 4 тәкілер. Бір предметі ұлағына неделеға 2 тәкілер. Оны сүрінден бәлірі талбы еделерінен керелдерігер 3 предметі ұлалар. Олеген понедельниктан пятница алы әбеткенне кәленнер иккілі урок үйренелдер. Тәйнік білімден біт оғылар егені оғені сұттарылырғар түміктері? Қайдақ болар еге. Дөйті оғыттан еме тұтылықтақ болды? Аға, оғыттан еме тұтылықтақ. Оны ғым бір бұ талбыт еделерігер анан бәлірін бағаларынан кәлен үйренмет үс икки предметтерігер аджақай әбілелер. Беге оны үйрек жылы бітудер мониторинан ұрабыд. Үйрекі кейрі беге тұғын екі бұрыған. Да. Білімден мет оғылар тұғын екі бұрыған. Да. Ол бағыр бұт үйректері кейрелдер. Кейрелдер. Отан ұлыс олық тақтар ұғар, ұлыс оғылар ұғар, ОГЕ-ға, ЕГЕ-ға білімденге тұғым етті. Ұлыс оғылары беге сасқы каникулайы кәленнер үйренен баралар бір неделі. Бұмандың бір екі бұт весенні каникулы с пользой ден аттақ. Манна беге сылынайы 200-200 беген оғы тие үйреті біт. Әме барыда университет главный корпугар болар. Беге факультет бұтығыр. Кәлен әбетер беге факультет бұт сайтығыр кейрен телефоннан білсектірін сөп. Тон орто профессиональный үйреғы бітерер оғылыр. Бұ егеға
билимнинихтерин хептей. Орто аналюрага битерен баран эге туттар баттар. Бир келим экзамен туттар баттар. Орто юрах кеннеттен бихи университеттер туспа тестирование, туспа гаданянан. Ол онны курстар бихи хабалар. Эме бір екпыт үлелевді онтын тақсысыл болы. Чуалан медицинский колледжі кітті олыш шойды күлелебет. Боғылар бәйлерін юрахтарын юрені ханчаннар физиология, анатомия, нучаталығар. Әбеттен кейхе кәленнер мединститут учталарға үрнелер. Онна олша колледж кенне мед институтка кирелдер. Тон белемнир бу курстар аспытан кенет вот документ туу сургалалад. Биги курстар бу сетте идах толору курстар ден аттаналар бу тохсус 11 кластарга бу үрөк бетен туйгунду бетер бет олорго туу сурук беребит. Ол бетер свидетельство. Бу свидетельство биги университет бетигар үрөнө кирер боллактарына эби баллы бербекке алғас төлебіддәх платной коммерческой юрақы кейдіктеріне төт сылы бакалавриаты бейін біргін искиткалақ үйренелдер. Наше бетті. Да. Онын еті бейгі бейбіт абитуриеннер бітін, бейбітігер білімді саты бітпі. Бі. Но мониторинг көддірілінен оғылыр хем бір бейін біргіннера Россия вузугар, вузтарыгар, онна ортаналы юрақтарға, сустарға стегіляқты кейрелері бейгіне үйерттер. Олеген мен әдеқ бен бағарабын төріппіттерге, ұчталарға, оғылар әбеткеніне беремелерін сөпкі жағананнар, бейгіға кәленнер, бұ үчігей әге оге эксперттерігер кәлен үйерендіндерден ұңырық бен бағарабын. Ол оны барыдын бір сеқытын сөп, бейгі сайт бұтығар, онны телефоннан әрейді ақытына бейі барыдығар әппет дегіпеді. Атайдында әйгі өрі қытыған босқа, бұр босқа үйренеген? Бұр босқа үйренеген бүкеннеке сылларға бейіға местелер бар болылар. Олы бәтір тулайық оғыларға, онына бір анал жайы, анал байыны жайы күттілақтарын оғыларғар. Борбосқа үйерек местелері балылар, ол оны осколы олырғар 9-сіз, онына 11 кластарға. Әме бейлері талбыт иделерін предметтерігер кәлінлер, үйренектерін сөп. Бейгі әме барыларын ұлабыт, документтерінен көрін кәпсет еқпет, білсе еқпет. Тон тұрпеттергі даны, оғылырғы даны, оге, геолыз долғытулақ, Тургуту болар, бұйыл ғы үйерек жылығар егеға-огеға тұх өмет ұлырылар балады. Сылын айы қыраланды болар, ұлырылар кере тұралар. Бұ 2-тінші үрбевес сылға қолы бұра ағыс предметка ұлырылар кере әрі тұралар. Ол құрдық ұтын общество знанияға. Но бұ экзамен сүрін тұтыла ұлары бат. Сорудақтары онына әте әбі бопростары әлбен берір. Өйтін сұруыға қолы бұра бұлырын 6-9 тылттан порога ағыр болағына бұйыл 9-9 әрі тылттан. Әдіннік егін құрдықтар. Онтан 9 класс бұл математика, русскай предметтергер. Қолы бұра бұл Матриона Давидовна бігі эксперт бұд. 9 класстарға үйретер математик бұд доцент. Кене математикаға ұлары соқ дегенде? Математикаға ұлары әге ғатыған, оге ғатыған ұлары елар қоқтар. Өтім бұл ұсқулаға үйрен әден туыра сетгелі ақы ұларға әбей балығын берілден. Ұсқулың бітер біт, чаққа тұғы бітінік барды. Ұсқулың бітер біт ұларға жәбілейін, Евгения Андреевна, сегілі көпсе? Бейқы болағына бәлімденеге екі сала бар. Бастығы салауы болағына омық оғыларын өреті біт, арасында өттен кәлін өрінелдер, екі салауы тұғыр бұл бәйбіт оғылар бұл үсколыны бітерін барының керектерін сәп. Оның құлы бұра 5 қайсы қалақ біт, ол қайсы қаны таландыр әме бұл бұғарынанлар экономической бар, технической бар, гуманитарный, әбі өріқтәйін, онына технической салалар балыр. Оның таландыр келінлер бейхі келін өренелдер. Бұл тұққа
Тоже сидели, ах ты, вот он, эти, эти какие-то уверенные толлар, эти эти уверенные тенги, уверенные толлар, сидели, ах ты, тут толлар, ден, он тон, эти уверенные толлар, тохтарингин, ари, нам его осполлар была, эти сидилиера, и ти нам то усене, эти бу специалистар бухитнан, сыналар гитнан, москулага, огира, игира, оголар, бу кенникехларга, тоже белем нахтримен, хиби кетем көрер булухтакти. Тоже белем нях полалар, тоже тух итагастар баллар, их оскола егер киннер уйренеллер егер. Үксюн бәлертен тутулып тақты, бәтер итинне тура системнай бу уйрегири өттіттен ары мөлтөйір оғыз көстүйлер баллады. То мен предметник бұғытынан да, математик, математика, да, царица науқ динам. Әтемінде. Қолабыра бұ... Огены, бары тутаралар ди, ого бары тутарытта хабихетне, онтон тоқсыз класска ниттен оғылар билин үксілері тоқ болды ди, орты уэрэққа барар болулар ди. Онны орты уэрэққа да кейрелерігер, хэм бир оге төмігін көрелдер қолы бара аттестаттарыгар средний бал тұрар болды ди, экзамен онна уэрэммит тоқтарын орты балы. Уэрэққа кейрелері орты уэрэққа білі орты балы, эмек көрін келерелер олейін. Математик огеғаттон қалықтарын нады, хэм бир түріпеттер әбихетіне болады, уэрэқ туын көрдірір болады. Онтон 11 класска біле, онус 11 класска профиль, онна база дені рақсыр, например, экзамен мұд. Онық профиль тұттыр ачылар ақсаннары лаппағы ер, ғынан барам біле, үрдік өрек қа, хэм бир математикалақ өрек әдбақ болады, әрденірі. Олеген күттан маккалар, талар оғылар бар болықтына талан қолыбыра, хатя бі біле алларанғы минимумын ылан. Өрдік өрекқа кейлер, күйіқ берілдер. Қолы бұра приемный компанияға мөлелі ғырттағым де. Кәлелілер, оғылар, онында білі, бі әйеққа көйен келбәт әйеппет математика бұтын базыныр тұттар бұд әйеппеттен күйіқ бай, қолы бұра нұтшатылы, атын предметтер үрдіктер, онында математикалар әрі база болан қалыр қолы бұра. Оның түгенге түріпеттерге теме тұттым білі, оғыларын олардың тиектерін сөп, оны оттың платнайға тағыны бастан кейлен, мұнын оттың біз платнайға көхектерін хөп болтыр вірі хуық өрекқа. Ден қол, оғылың қатшық таман дене тәмен білі, ән тадан тұттарар көйген хуық талыма ден бұл батақ. Түхі қаларынан поддержкалан оттан білі, әбей курстарға ғыртындаран жарықта таққына, оға хәм бір хайдар, білі ұлықтақ балынылыныр, бәдігер ғыл тұрыр оннады ғылабыная. Оны білігін оттың оғылар білі қықтақ оғылар, бейхақы қолы бұра фудопқа білі, хәм бір әбей жарықтан ұқпын нады дебет оғылар кәлелерді. Онтан қықтақ үшігай оғыларын бұланы кәлбәккелері бәлері білі әбей YouTube ең көрін жарықтан ұқтарын сөп әп. Онтан хорық оғыларға білі ұчутал бұхарыта нады құрдық, да? Ол хем болағына білі бейхақ оғылар бұт үшедік тұтаралар, кәлбәдіқтер мәлтоқтік тұтаралар ден корректный вопрос болып атаға. Атан инне игера огера атан үксүн игера буллага деп дүкөрө кыттар сырга этеллер ди. Кайсыр класстан улук кылдын 5 класстан кастан. Каст класстан эте улук улук хылына улук кылдын ди. Үгүз хорок жон чаттар биле оголор бу 11 класска келген баран же бабат тататтен ул қандай пермеппін қай тұттырықта әппін еге қасыр балылықта әппін деде оның де білімнерін барылар қасыр кластын ұлық қас кластын әте чүтілін бейс толқысты әче қолы бұра 90 класқа бейеға келер оғылар пропыста оғылар келелер әп бәлі көтіп біктірі әлбәқ болар болады оны бейі бастан кейрелерігер мен предметті көрдікті тоқ бар тоқтарын әлдетәңе хатыттақ набықтарын барыт, нәбей жарықты бұн, онтон де барыларын тәңге өрдің қағылы бұн. Оғылар уравенлері, үші 12 оғылау группа денілі бұн, оны уравенлері әм бір атынатын болар. Кемері ары орды, кемері ары білік көтіп бүт әлбәк, оны бұхарам бердіқын оғы түрген байды қылынар, білі 9 класс болаға де, бір экзамен тұттырыттақ пенден өйдер олен, қығалы бұт болағына 5-6-7 класқа көтіп бүтін түргенлік толарынар. Олох без тем было. Без класстан олох. Тен алын сүйөктөр эсе ин ама булдан ата без класстан ла де тух парт периметр баддактарына кал тух тугуда кетип бекке барытын үшүдүк үйренен истекке биле огени ген тутарга бдан чепчеки болар. Катан гына мүмкүн баран огоно ме качакта бапыт болага де. Сиз ситиетте биле багарар болакана хети хенден халайым бери кана да болла. Ага яхка мехер багалах кеси тихер. Каркластарын бағас. Прасковия Георгиевна, бұ курстар ұраты өссі әбі
оскола олоругар эби сайын нараш үйрэх бадди бу эге кала билим коллаборациятын кийне манна тух ленгитари. А научная коллаборация дети, а началась такая дом научной коллаборации имени Никиты Гавриловича Соломонова, бо беги университет Патагар, и когда ничего он то слаха тарели биде, без слабых не любит, беги слабых сорок путин оголору, а сколо оголорун, наука и где тигер угою бельсинери болар. Ол чертесінен беге арағына қайысқала құржоқтары ұтабыт 6-8 классына ағалан 11 класс оғылырғар. 6-8 класс оғылырғар құлыбра естественно научный направлениялан палеонтологиян құржоқ бар оғылыр манна маманыр өретілер, динозаврдар өретілер, олыс интеллигенттілер оғылыр манна постоянны хынжалар. Графический дизайн, 3D-моделирование, основы графического дизайна денеме IT қайысқала құржоқтары ме балылар. А тохсус анус 11 класс оғылыругар уже манна джиннях научны үле ыдылдар. Оғылыр манна манны крусоктарға жақ. Наука білімге бастығы қардыларын оңырылып. Да. Білген беге ұғыйыққа тоқталуға барабыт 4 минутелі ақ ұғыйық кәндіттен кәпсетейбітін салғығық бұд бегінден бірге болуң. Телепендер біт 32-06-16, 32-11-16. Эге тетемин сахара адетыгар тетемча ахан исті онна көрі олорғуд, саха телевиня тегар эме бүхай пирге тақсаларуд, телепендер бит 32-00-616, 32-11-616. Эгелгеттен икетінчі сүйбебе сылтан бу үддік өреқа тұттар сыйға туқ олар илар балылары, осколы өрен әчілерін бу кенағас кетен абитуриен болар жону қайдақ білімні еветей, туққа білімнен еқтәқтірей. Бұ туынан кәпсетей болатыры бегі студия өтігар Максим Кирович Шамосов атынан Қотығылы Ленге Федеральный университет специалистері кәлен. Олар-олар ол күддік Евгения Андреевна Шиломова, Прасковья Георгиевна Никифорова, Олимпиада Николаевна Иванова, онна Матриона Давидовна Дейшковская. Дәрі кәпсәті бітен салғы бұд, Прасковья Георгиевна бұл еғатыл берін бұл коллаборация, білім коллаборациятың кейінің туына. Дом научной коллаборации кружок тұрғыдыр оғылырғы научной қайысқалақ. Әпедім күрдік 6-8 сақсыз класс оғылырдың ағылы бұд, 9-11 класс оғылырғыр кружоктар бұд арағынай қайысқалақтыр. Бұл кружоктар бұд ене научны үлі барар, арағыны интерегіне темалардақ. Кружоктар бұд маңдықтар ұлыған класс оғылырғыр химия, новый материалы ден, бұл маңды полимерні материалары өретілер оғылыр. Химия нефтегазовая дела ден, маңна нефтгаз туғынан өрети барар. Геоинформационные системы, ГИС технологиялары өретілер, веб-дизайн, веб-программирование, виртуальная дополненная реальность ден. Кружоктар балар, онна бұғыл медицинская биотехнология ден саңа кружок астыбыт. Олыс интерегіне оғылыр манна үрдеған хан әрін хынжалар. Манна бұлағына оғылыр арағынай ханға медицинская технологиялары үйретелілер. Холыбыра, әде біле, кейхаға кей элитін тоғынлағына протез оңырғы үйренелілер. Да? Арағынай аналистер оңырғылыр, манна научный лабораторияларға үлелілер. Кружоктары студентна, респиранлар, онна әдір ученый дарыталар, занятиялар бұл болғана лабораторияларға, онна Қатуғылы Ленге Федеральный университет площадкаларыға болалар. Вот, ене күрді күлгасты көпсеқым барым, оны текім барым бұл научный ле үрдәғ оғылырға туғалақ, профессионал таларға, университеті кітті білсерге, преподавателер кітті білсерге, олыс үшуге возможности аны. Оны кенағас кетін бұл сақауат сирен білімін дойдуыд, білімін наукатын үлеттері болылырғар еме дөйігіз бұлантын бәлдіні иделерін талылырғар ұлысты алақ бұлады. Да. Оны ұлыс құлы құтғыр ұлысайна еннік арағына интерегіне еннік құрғықтар, палеонтологи да болуын, ете арағына опыттары еген оңыру ұлыс интерегіне бұлатшы. Ұлыс интерегіне оғылыр ұлық білеңін жалдар, клетуралар, қастығылын жалдар, 2-3 сыл ұлық обязательный жалдар. Оғылыр бұд бітірін баран Қотығылы Ленге Федеральный университетка да керелілер, центральный вустарға да керелілер. Оғынна хамай үшуге ден әргейін клетуралар бігеға. Құлыбыра Құржоқа жұтығы университет бітіркерді аны бігеғы наставник, студент болар. Кілен оғылыр күттілелер, әме дәлшіміндік халған барар оғылыр күттілене.
Эп, Евгения Андреевна, тан бу марин кесетвити биги бу оскулу олорун белемни үлөтүгүнан, онтон оскуланы битер бит ыччат. Иччаты белемни гитте. Бу марин эптим курдугасы бидде темда, биги кабос колуну битер бит оолорго эки сала бар. Омок сириттен келбит оолор белемни бит. Онна бэбит бу дуйдук оолорун белемни бит арас кайсканнан талын. Ону бу сүрүнө ден биги үрөк бит сагланын энине. Иккине деле тагы идеталар уроктары табыт, тестерон робот, ол кенттен холобро бу бихе олор бут, канны кайсканнан үрнебит, канны кайсканнан белемнене биттен бу бес кайсканы таландар. Үрәктән сагылдылар. Олеген бу билген бие бу неделеттен сагылатып, бәбит оглар бүтгәр белемнән ине, оны уже бу профориентационный уроктар бит сагыланалар. Икене неделе тохары уже билген иделләрен таларга көме уроктар була торалар. Олеген бу билген мин иңрыкпын багырыбын, холобра осколны бүтәрәм баран. Каннада кыен үрәккә кирбәдә, да калын халбыт бар олар бар булыктырын сәп, олар билген успейданнар биха кирен. Үрәнектәрен сәп бу именно үрәккә кирәгә белемнән ине. Онна идеалын талдыр керем ябема берет. Сибема берет. Хеп онтан булана өсө биеха сылыксын бу үрөк министерствада көрөстөйдер. Босқо местеге онны бие 12-14 сылыктан кыттабыт. Быйылгы үрөк жылыгар болмо коголор көрчөрдө местелек бит. Бейби тоголор бүтөр отут местелек бит. Этелин Пяда Николаевна эппетин курдук. Холобра оскула оларга мен бюджет местете көрөлөр, бейха бу осколуну бүтүрбөт оларга мен бюджет местете көрөлөр. Онно үрөк законунан 14 категория көрөлөр. Холобра бу тулайык оголор, инвалид оголор, эки басты группалык инвалидтер, анал жыйы кыттылактырын оголоро. Эдер уолаттар же армия службалан баран мектеп уруктакканлыктарына командирден мосхо беренелер. Онна контрагынын службалабы анал жыйы кыттылактар эдер уолаттар холобор бэлереме келендер өрөнүктөрүн сеп. Онно холобор эки категория элбах кесир онадан да категориялар. Ол оголорго бия холобор ыяксын стипендия төлөнөр. Онно опсага месте көрөлөр. Бысыллағы өрік бітер. Оның құлыбыра ұлыстың еңгіленнер, бейеқа бой стипендия, тұқап шыжытия олар, оныр яқсын стипендия алалар, құлыбыра бұ бәлімнен еге өрін еқтірін сөп. Сөз стипендия алалар? Стипендия алақ болалар. Бейге ағасы пергі үлелевет, телепендер бет 32-06-16, 32-11-16, онына бұл жүксігі көрет кодын ханатыған ағыс 211-2 бұл ұлыстан әрер болдықтарына. Келінгі сылларға бір қалқа бар, ас бұтырға мұны бұл береге университеттен кәлі әденіме ұрдап бұттыра. Физиотехнический факультеттен институттан келинге кемге оголор игени туттарлары гар инник физика, химия, математика кудук предметтери када тумна хатылар деккаду инары хорох оголор белемнер ары мелтогос булан каларды ветер кайдакты. Ол оны келеһедене бу институт преподавателе итик предмети олох күйдүк кана итинде болгомтону олох улатнары кана тодетерген хим бир хайды араны техническая научная техническая дагына тук бар айтин бар тахайды ити предметтерге олоғурар ден мына бега танагатын тук ден этиктин эп эби Астыку вачырадыттан учутол тигбетин проблема тади, бихабар бутыгар тура. Ага, холовре мен бэм кафедрам, математика учутолдарым бэлемдер кафедрам олагади. Пет образование ден коттак бут бихаха, осынан учутолга кирен бағала хого кеннеке олох ағыяты хэп. Мили олох сайдыдын туга олагади, балбар хэм бир модный, да, профессиялар, иделлери талахатылар хэп. Бары кимэрэ блогер бола хатылар, ютубер да, ну, тутуға биле. Арахнай асастаһын биле тортун рахун инде курдук каваран калалар булади. Ну, биле оны токпутур экзаменнар битти. Учтол тийбет онда биле профиль математика, да? Талар кехага я химияны, биологияны металлар кехага я. Олеген ото биле оны чугай оголор барда центр вуз да эбетератын специалисттер талатылар. Учтолга биле келер. Оны учталлар бәлере агитациялан. Олоқ үші оғыларын білімден ұтықтырына да. Үші балақ келбет оғылар балар, олоқ үші тау болықпын бағарабын дебет оғылар балар, олар қолы бұра бәлерін ұсколаларғыр төнінен баралар.
ну, соответственно, во школалар көндүрүлөрү чыгай болар болгон де. Учутал кадрдарын билимди нектерин надан. Тек кас биди деревине, биди огону буланда, икки огону булан олог учутал га биле ориентациялыктарын надан билим. Анан менен билим надан, аха. Нарыниктен эте биттан кафедра калыктар. Ону билген оголор ити физиканы бар, үксүн информатиканы талалар. Ол тогодетака айти эйгете күнай сайда турар. Онна айти эйгетин үйрөгөн баалабы ки үлө булары дагыны судурку. Олеген эти физика, оны информатика, хем бир профильный математикалах, IT да эге абрар болохана, физиканы хем бир үйрөтө катынады. Эбегет информатика деген болот. Профильный математика эбегет бар. Онто химия, биология олох анча кайталалдар. Бияка химия, биология курстарга группа ут нартолору болар. Тоодик катна ого бирас үйрөгө курук авторитетный, оны бирас үйрөгө курук багалах. Десятный. Бул омуктар колубар бияка подготовительное отделение академии үйрөнөлдөрдү үксүлөрү барда бирас кенегер. Кандай омуктар? Кандай дойдулардан келген үйрөнөлдөр? Бияка булагына колубар быйыл үксүн эти бюджет мисетигер дух Африка төттөн келелер. Нигериядан келелер. Конгондан келелер да жакла бара олар келе хатылар ондан келинер кыжык бу кайсыхалара медицинский болор бар үксө медицинский өттүн талаатылар жакла бара аха стоматолог өттүн лечебный дел өттүн талаалар а так була мен тоо текпин барам неде төрөптөргө да ого кыжык талаанын арыякынада жыймарын Светлана Васильевна эден аспытын кайыкпын барыбын ого жарыга талаана кандык бу предметке күстөгүн төрөптөр көрөндөр ол өттүн сайыннараннар ол өттүнөн ыдыктарына да хеп онуну бии кулобура аксыз токсуз класстарга онуз класстарга он бириз класстарга ону бос көнүктөр бүт олорго бу профилентационный тестирование алакпыт ол анда кулобура мунаксыяр болоктарына бияка келен эдаталаларга бу тестирование актырын деп факультеттегер бу билен көстөн такса онун уже бу буготук тоо өттүнөн барын кайыт кайсыканын үйренен себийден уже рекомендация дакыр ол тестирование түмүгүнө компьютерный тестирование гуманитарный технология деген бул Московской государственный университет тестирование табияка бар факультетпитигер ол научномебигергетилибитестирование тестирование ол анын келендер холобура бу элбахого мунаксыяр бияка келендер наа астаналар бу профтестирование агалырдан онун ырктык көмөлөнөр холобура бу бастан гуманитарный төөр барабыт тирогулар холобура техническая болгон каалактарын сепбен көмөлөбүт аха боттөр күстага биккен боттөр тага биткенден аны чөй баатык мен касты блогунан тахарын берер. Тестирование, онтон психологи кеттемек бизде. Индивидуальный консультация оңорок долуулук. Эти барды бие факультет бүтүгөр, профориентация, тестирование аан барамлыт курстарга үйрөнө керек катын сөп. Бие эсте ачып этер, наушниктер кетин керек катта. Алло. Алло. Дарова. Дараволор ал. Дарова. Туак бу туака жердим батта бериге. Бериге, ага. Я. Я туак, бою ажаңыттан. Мен баалай келми. Так, туак бу ола Сороскова келилере ола эркеге лите маңы гибритине тетпен ите оскова үлө тагыты элбакы үлө лак вакта холото вак үлө лак үлө булаалла отчуот гымылак волоттар буллана бу хакы волоттара туакка ке кыратыгар алдия төөрлерге булка игинар алдия төөрлерге биемете вакудду кулаалалар олеэлите волоттар келбеттер эбит онна буллана иккиинен уактайынан оскола учуталлара алыс туак буланыр эдилер бу каятак бутор үйөттөргө отугор үйөттөргө ооба бу бир камкаттаңарабын анан буларна бу үйдүккө халалтага федералдарга федеральныйда халалтага отунан учутал камнан алыс күүскө эптеккере хатамар дело буланыр эбыла онкудук аттибия үстөнтемиин ыларкына уну турга туактырын бе бу үйөрө халатыгар үлөрүйгөннөр аха сэр мактанабын
мақтанауыт. Тейхептәғы әті, оттан оскула, бұл қоту сер оскулаларғыр ордық, хорық предметкі учиталылар тейбәттен, кадр тейбәт. Бір біттіміктенірі балтара мүнеті күді қалды, жа бейгіз тәйтшілі бітігер тұл бағыран ағатын түріпіттерге онны айтчаққа. Ата тимен терапевтерге бага ханам динеттен оготун кырдык эрдеттен кетен көрүн кырдагаттан 5-ти класстан болдун 6-ти класстан болдун эрдеттен белемнерге өрөктөн эргер ортодо өрөк болун үрдүктө өрөк болун кихе колобура жолдох болур эпке идетин таллаган адам олехин идет аларга багалыста оглор бутур көмөлөхүн оглор мунаксиялар албек хуразу бастыкы жетөрөн баран мен бу кемере болобун ден хаяваттар да 5-ти класска хаджан оглортан идетен көрдөхөн Билбек пиндилер да 11-ти класс оглор калем барам билбек пиндилер ким боларын билбек ого элбек олехин терапевттери оно олор этемете эрдеттен баарынан эрдеттен белемнен арагынай бу индивидуальный достижениялары туганнан өрөктөк иделек болун деп. Сен мактанам бийге келен гыжыттап кытыгар санатабын эге тетим саха радиотык родуна саха телевидениетыгар тетим чаан көрдүгүт эттигит үйренин Үйрек қаталығың әтенге болуң, эфирге көсе қадерем.